Hello, hai sakantikon rimchaksoa video-na. Animan da·alni video-de ian Saleng Sangma MP stand ka·enggipa ba MP-na chakatenggipa Congress Party-ni Saleng Sangma emotion ong·aniko nikna gita man·gen ba grapaniko nikna gita man·gen. Ani miskangba an·ching hai video-ni clips-rangko niangskana mo. On·tisa seng·kubo, an·chingni ma·giparang tangkarang on·animan aro donation-rang on·animan, bia on·tisa emotion ong·enga, on·tisa seng·sangkubo. Na·simang nikaha ia video-ni clips-rangko da·o Saleng Sangmani grapaniko an·ching nikna gita man·a. Ia maini gimin grapenga ingenchimode ia Mene Dobani ma·giparang bina tangkarangko ra·bahana, ba tangkarangko bina ra·bahanamo. Ra·baani gimin bia emotion ong·enga ba grapenga an·ching nikna gita man·gen. Maina bang·a ma·giparang unona bina, ma·giparangna tangka on·ani par ma·giparang bina tangkarangko ra·baskahanamo, bini campaign-na ba bina wenna gita mo, manderangna sualkan ba maiba bina dakchakaniko on·na gita ma·giparang ra·baskahana. Uni gimin, Mene Dobani ma·giparang Saleng Sangmana tangkarangko ra·bahana. Ing ma·gipa sakantie unona ra·bahani nikna gita man·gen. Bia iarangko chanchiate emotion ong·enga ba grapengamo. Aiao indakde A·chik a·songo angna ka·sagipa donga ine chanchie haida grapengnaba dongamo. Ian Mene Doba playground-o meeting ong·achim ine nikna gita man·gen. Ia Mene Dobani ma·giparang bina tangkarangko ra·baha ine nikna gita man·a. Sakantikon mitela video-ko chakchike niana mitela.